Yıkanan çamaşırlarınızın en hızlı, temiz ve pratik şekilde kurumasını, kurutmak için ayıracağınız ekstra enerji, alan ve zamanınsa size geri kalmasını ister misiniz? Cevabınız evetse, işte Arçelik kurutma makinesi almanız için altı neden. Hızlı kurutur. Kurutma makinesi, acil günlük ihtiyaçlarınıza özel programlarıyla çamaşırlarınızı sadece 30 dakikada kurutur. Zamandan tasarruf sağlar, hayatınıza pratiklik ve konfor katar. Ekstra alan kazandırır. Kurutma makinesi sayesinde evde çamaşır asmak için yer ayırmak zorunda kalmazsınız. Odalar ve balkonlar çamaşır kalabalığından kurtulur, yaşam alanınız tümüyle size kalır. Sağlıklı kurutma sağlar. Yıkanmış tertemiz çamaşırlarınız kurutma makinesinde iz, toz ve kirden etkilenmeden kururken çamaşır ve evinizde biriken tüy ve pamuk gibi havlar azalır. Arçelik kurutma makinelerinde bulunan Alerji UK onaylı Hijyen Plus programı sayesinde çamaşırlarınız alerjen etkilerden arınır, güvenle kurur. ProSense teknolojili özel koku kapsülleriyle kurutma makinenizden çıkan çamaşırlar mis gibi kokar. Enerji tasarrufu sağlar. Yeni nesil ısı pompalı kurutma makinelerinin düşük enerji tüketimi sayesinde yüksek faturalarla karşılaşmazsınız, hem bütçenizi hem de doğayı korursunuz. Nem artışını önler. Kurutma makinenizle çamaşırlar kururken ortamın nemi artmaz, evinizin havası değişmez. Ütüyü kolaylaştırır. Kurutma makineniz özel programlarıyla çamaşırlarınızdaki karışıklığı azaltarak ütü yapmanızı kolaylaştırır, zamanınız size kalır. Çamaşırlarınızı havalandırır. Yıkamaya gerek olmayan fakat havalandırma ihtiyacı hissettiğiniz kıyafetlerinizi buharlı havalandırma programı seçeneğiyle çok kısa sürede istenmeyen kokulardan kolayca arındırır. Arçelik kurutma makinesiyle çamaşırlarınızı silkeleme, asma ve kurutma için harcadığınız enerji ve zaman size kalsın, yaşam konforunuz artsın. Ürünle ilgili daha fazla bilgi almak ya da size en yakın Arçelik mağazasını öğrenmek için 444 0888 numaralı çağrı merkezini arayabilir ya da arçelik.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.